Къыкӏэлъыкӏуэр къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ радиаллаху анху. Пегъымбарым алейхи ссалату уэсселам жиӏащ, и дуахэм щыщу щытащ, Аллахуммэ джӏал ризкъэ али Мухьэммэдин къута. Я Аллахь, Мухьэммэд и унагъуэм я ерыскъыр къут яхуэщӏ, къут. Ауэ къутым къикӏыр? А? Къэуат. Ауэ ара къэуатрэ? Лӏо жыфӏэну? Ауэдэ дугьэ фщӏаӏэ зэикӏи. А? Яхурикъуу, жыра? Яхурикъуу, я Аллахь, къет. Икӏи мымащӏэу, икӏи мыкуэду, жыра? Ику иту, яхурикъун хуэдэу къет, жи. Яхурикъун. Мис ар Пегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и дуахэм щыщу щыта. Пегъымбар, алейхи сэлату уэсселам, ауэдэу щылъаӏуэкӏэ, езым и унагъуэ теухуауэ ар ауэдэ щытыкӏэр нэхъыфӏуращ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис а ику иту щытыныр икӏи емыгъэлеяуэ, икӏи къыхуэт щымыӏэу, ирикъуу. Кэфаф жыхуаӏэр нэгъуэщӏуи къокӏуэ ар, кэфаф. Жыпӏэу щытмэ, цӏыхум мис ауэдэу иӏэр ирикъуу Аллахь Тэхьэлам къыщритым и дей дунеягъэм дихьэхкъым. Ауэдэ къабзэу икӏи дунеягъэм езыгъэгупсысын зэщӏэрэ, псори щызыгъэгъупщэн щытыкӏэм иткъым ар. Зы лъэныкъуэкӏэ къулеягъэр мылъкур куэду бгъэдэлъми, мылъкур куэду зыбгъэдэлъыр тогупсысыкӏ, тохьэулеикӏ. Ауэдэ къабзэуи мылъкуншэ дыдэр ар икӏи щӏагъуэкъым, щытмэ ар ӏэджэми йогупсысри, абыи хузехьэнукъым. Диныр тэмэму, аращи, ику иту, жи, ику иту. Фэ фыхуей ауэдэ дугьэ? Хьэмэрэ тӏэкӏу щӏигъуамэ нэхъыфӏт жыфӏэрэ? Гузавэ щыӏэщ, ауэдэу жысӏэмэ, зыгуэркӏэ нтӏэ мащӏэ хъумэ, жиӏэу.